أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум. Салам-маршалла ду вай махкахошка. Тахана вай дистхилар, тахана 6-чу сентябрехь вай йозуш йоцу маьрша пачхьалкх дӀакхайкхина 30 шо кхаьчна. Оцу 30 шо кхачарца доьзна, кху 30 шар чохь хилла, лелла долу хӀуманаш дийца вайна хан тоьар яц, иза дукхе-дукха инзаре, дуьнен тӀехь цхьанна а къоман тӀе ца хӀиттинчу кепарахь къизалла а хӀоьттина вайна тӀе. Зенаш хилла, зуламаш хилла. ТӀаккха цундела хӀара деза де, хӀокхуьнан дозалла самукъадаларца дац вай, хӀокхуьнан дозалла хӀара вай пачхьалкх оцу хилла долчу зенашка а, зуламашка а, къизаллига а вайна тӀехь латтийна йолу. Цуьнга а ца хьожуш, хӀара пачхьалкх бух вайга ларбаларца доьзна ду, цундела ду тахана хӀара вай де билгалдаккхар. Амма тахана вайна дагабаийта лууш дерг, дагадаийта лууш дерг, дагабахкийта лууш берш вай къоман турпалхой бу, вежарий, йижарий, сий долу наной, собаре болу дай. Тахана вай Нохчийчохь, вай нохчийн къоман юкъахь, хӀокху къоман маршо ларъеш, хӀокху пачхьалкх кхоллараллехь пхиъ доьзалхо дӀаваьлла, ялх доьзалхо дӀаваьлла, дукха наной бу, дукха дайш бу. ТӀаккха тахана хӀокху вай пачхьалкхехь долуш долу хӀума хьахийча а, аьлча а, вай маршонна новкъахь лаьттина болу къийсам вай бийцича а, цхьацца болчу наха а хьахдо, олу, иштта Дала делла цхьа шанс яра, оьрсийн маттахь аьлча, вайга пачхьалкх кхолла а, пачхьалкх кхоллаялийта а, вайна ца хиира вешан пачхьалкх ларъе а, вешан мохк ларбан а, вешан Дала ваьшна елла йолу маршо, паргӀато ларъе а. Вай оцунна реза дац, хӀунда аьлча Дала динчунна вай реза ду муьлххачу хӀуманна, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Амма тахана хӀокху дуьнен тӀехь, хӀара вайна дагайогӀучу исторехь, вайна дагадогӀуш долчу хиллачуьнца а, леллачуьнца а, хӀокху дуьнен тӀехь тахана яккхий онда пачхьалкхаш йолуш Ӏаш долу къаьмнашна юкъахь, вай къомо санна, оцу маршонах беза мах дӀабелла къам хӀокху дуьнен тӀехь цхьа а дац. Иза даздина дош дац, иза айдина дош дац, иза бакъдерг ду. ТӀаккха муьлхха а историкца а, муьлхха а тахана вай хӀокху хилла долчуьнца а, лелла долчуьнца а тӀемашца дуьйцуча, иштта боламан, гӀаттаман боламашка диллича, вай къасто, дийца а, къовса а йиш йолуш хӀума ду иза, вай къомо санна оцу маршонна новкъахь беза мах дӀабелла цхьа а къам ца хилар. ТӀаккха цундела тахана вайна билгалдаккха лууш дерг, вайна уггар хьалха веза хин волчу АллахӀ Дала дӀакхелхина болу вай турпал къонахий, йижарий, вежарий, церан гӀазот Дала къобалдойла. ТӀаьхьа бисина болчарна, церан дайшна а, наношна а, церан тӀаьхьа дисина байшна а веза хин волчу АллахӀ Дала ийман, собар лойла. Вайна шуна цхьа хӀума дӀахаийла хаьа, лаьа, тахана хӀара мел дастам даьлла лаьтташ делахь а, тахана и хилларгий, лелларгий харц новкъа а даьккхина, бакъдерг харц деш, харцдерг толо гӀерташ, дӀахьош дукхе-дукха онда болх бу, дукхе-дукха ницкъаш бу вай мостагӀаша оцу тӀе берзина, оцу тӀе таӀийна. Дуьненан рицкъа а ду, дуьненан Ӏилма а ду, уггар лакхарчарах технически агӀорхьа яккхий гӀулчаш яьхна боккха гӀирс бу вайна дуьхьал баьккхинарг. Вай и хилларгий, лелларгий, и сийсаздай, оцуьнга вай хадош болу мах, и мах лахбайтий. Вай тӀаьхьа тӀекхуьуш йолу тӀаьхье харц хӀуманна тӀехь, харцонна тӀехь уьш кхио гӀерташ дӀахьош дукха болх бу. ХӀунда бу и болх, и хӀунда беш бу и болх? Дера бу, тахана вай маршо охьа а таӀийна, и вай мохк йийсаре а лаьцна, цига чохь шайн цхьа тайнагий, жугӀаргий Ӏедал ду аьлла, къоманна тӀехь къизалла латтош, и цхьа чалтачаш дӀаӀиттина, къоман чалтачаш цигахь билгал а баьхна, царна дуьненан рицкъанах шаьш уьш Ӏехабелла дела, шайга уьш эцабелла дела, оцу царна и дуьненан рицкъа а латтош, вай хилларг, лелларг, долуш дерг массо а хӀума харц дойтуш, и харц деш охьахаийна цхьа тоба ю. Амма церан хӀума чекхдер дац, и чекхдала йиш а яц, хӀунда аьлча тахана и хилларг, лелларг хаа а хууш, дукха адам ду, дийна а ду, дукха адам тахана дехаш ду, тӀаккха дукха адам тахана и цара лелош дерг гуш, хууш ду, амма къурд бина Ӏад Ӏаш бу. Массо а хӀуманна шен зама ю. Тахана вай цӀахь лаьтташ долчу хьола цхьа зама йогӀур ю, цхьа де догӀур ду, и хан хийцалуш, зама а йогӀур ю. Оцу вай чохь дина долчу зуламех, вайна тӀебина болчу тӀеӀаткъамах, вайца лелийна йолчу харцонах вай жоп доьхур ду, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Вай и нохчийн къам ду. Оцу вай нохчийн къомо и жоп доьхур ду. Тахана оцу тӀехь эр, оцу вай цӀахь болчарна тӀехь и къизалла латтош, оцу оьрсийн Ӏалашо чекхъяккха гӀерташ лелаш болчаьрга а доьхур ду, цаьрга и Ӏалашо дӀа а кхийдош, цаьрга вайна тӀехь и къизалла, вайна тӀехь и Ӏазап латтадеш болчаьрга а доьхур ду. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, вай цунах цхьа а тайпана шеко яц. Тахана вай юха а боху, вай турпал наношка а боху, вай дайшка а боху, вай йижаршка а, вежаршка а, дисина долчу байшка а, цхьана а агӀорхьа, оцу хиллачунний, леллачунний, и эрна хиллий, иза оьшуш дацарий, иза мехаза дӀаделла дахарш ду, мехаза дӀаделла дахарш, нехан кхолламаш бу хӀаллакбина бохуш долу хӀума, и шайна дага ма даийталаш, хӀунда аьлча вай декъала хилла уьш, цӀеначу гӀазотехь бу шуна, уьш декъала хилла шуна, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. ТӀаккха тӀаьхьа бисинчарна цара яккха сийлахь цӀе а йитина шуна. Тахана хӀуъу харцдина дуьйцуш делахь а, хӀара вай историяхь хӀара дуьххьара хилла а дац, амма хӀара тӀаьххьара хилийта хьовсур ду вай. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, хӀара хилларг, лелларг тахана вай дижа ца дижийтар, хӀара диц ца дайтар, хӀокхунна тӀехь вай беш болу болх, вай хьоьгуш долу къа, вай ваьшка долуш долу хьолаца хӀокху дуьненехь вайна хилларг, лелларг, и довзийча вай беш болу болх. Тахана хӀокху хийра махкашкахь хьалтӀекхуьуш долу чкъор, хьалтӀекхуьуш болу нах, кегий нах. Уьш тахана оцу цӀера оьрсийн, оцу вай цӀахь Ӏаш долчу оцу жоьлгийн, церан пропагандин кӀелахь бац уьш. Уьш маьрша пачхьалкхашкахь маьрша хьалакхуьуш бу, а оцу маьрша пачхьалкхашкахь маьрша хьалакхуьуш болу нах, нохчийн цӀий ду цаьрца дерг, вайнехан цӀий ду. А оцу цӀийно шениг оьцур ду. Шениг оьцур ду, шениг нисдийр ду. ХӀуъу хьанна хӀуъу хета, хьанна хӀуъу баха. Цундела вай тахана билгалдоккхуш долу де, хӀокху пачхьалкх вай йозуш йоцу маьрша пачхьалкх дӀакхайкхина, и 30 шо кхачара, тахана дийна бисинчеран дуьхьа а дац и цкъа долчу дегӀа. ХӀара гӀуллакх лайначеран дуьхьа а дац иза. ХӀокху новкъахь дӀакхелхинчеран дуьхьа а ду и, тӀаьхьа бисинчу церан дай, церан бай дуьхьа а ду иза. ТӀаккха тӀаьхьа тӀекхуьуш йолчу тӀаьхьенна, тӀаьхьенна хилларг, лелларг цаьрга нисса оцунна мах хадабан хаийта, цундела хьабеш болх бу. Цундела оцу вай мостагӀашна, цара дӀахӀиттинчу оцу тайнгашна луур ца долуьйтуш, вай тахана некъ хьабахьаш бу, я Ӏедале сатуьйсуш бахьаш бац, я дуьненан хӀумане сатуьйсуш бахьаш бац, хӀара вай лелларг, хилларг, хӀара да ца дайта, хӀара эрна ца хилийта, вай ца дезачеран луур даьлла, вай сийсаз динчу тӀехь хӀара ца дерзийта. А тахана вай къам сийсаз деш берш, и къам сийсаз доккхуш берш, хилларг, лелларг, иза дастам дуьйцуш, и харц долчух, харцонах бакъо а еш, ямартлонах турпалалла а еш, вай тӀаьхьа чкъор кхио гӀерташ беш болу болх а Дала мукъалахь и Дала чекхболуьйтур бац. Оцу нахана шаьш лелош дерг хӀун ду хаьа, хӀунда аьлча вай муьлш ду а хууш, вай истори а хууш, хилларг, лелларг а хууш, тӀаьхьа тӀекхуьуш йолу тӀаьхьено шайна гечдийр доцийла хаьа царна. ХӀара хилларг, лелларг а дицдийр доцийла хаьа царна. ХӀара диц ца далийта, вай вешан Дала беллачу ницкъ вай а болх бийр бу, вай а къахьоьгур ду, тӀаккха и дицлург ца хиларна, тахана тӀекхуьуш йолчу тӀаьхьенан ойланаш, церан кхетам, церан синкхетам, церан дуьненан юкъе лелаш йолчу политике болуш болу хьажам оцо гойтуш ду, цара хӀара дицдийриг ца хилар, цара хӀара дуьтург ца хилар. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь. Цундела вай тахана майра ара йиш йолуш дерг, вай кхайкхо йиш йолуш дерг цхьа хӀума ду. ХӀара вай бина болу тӀом, вай латтийна болу къийсам, вай маршонан новкъахь, гӀазотан новкъахь, маршонан новкъахь вай дӀакхелхина болу вежарий, цара диниг, лелийниг и эрна дац шуна, и эрна а ца хилла шуна. Иштта цхьа мах ца белча, пачхьалкх ца кхоллало, къам паргӀат ца долу. ТӀаккха уггар коьртаниг а вай кхетамехь вайна хаа дезаш дерг. Тахана цара дӀахьош йолчу оцу пропагандина дуьхьал боху вай иза, хӀунда аьлча тахана Шайх Мансур цӀераш йохуш, Тайми Бийболат цӀераш йохуш, тӀаккха церан цӀерашца Жуми Ахтул, Мади Жамирз, Исмаил Дуда, церан цӀераш царний тахана оцу оьрсийн лай а хилла, цаьрга маре а бахана болу Ӏаш болчу наха оцу лай амалехь хьалакхуьуш долу чкъор а, церан кхетам, синкхетам, И галбаккха гӀерташ беш болх бу цара иза. Ца хилла Шайх Мансурца дӀабаьхьна къийсам я хӀокху цӀахь долчу хӀокху йовсаре дас йина йолу ямартло, и некъ бац иза. Ахьмади некъ бац, я хӀокху цӀахь Ӏаш долчу хӀокху йовсаре некъ бац иза. Цо дӀабаьхьниг турпалхочун некъ бу. ГӀазотехь чекхваьлла а ву. Къоман маршо къуьйсуш чекхваьлла а ву. Тахана хӀара хӀокхара шаьш тӀелаьцна долу хӀума дуй, хӀокхара тӀелаьцнарг тӀелаьцнехьара, уьш чӀогӀа сийлахь а болуш бехар а бара, баьхна хилла а бара. Амма тахана хӀинца моттаделларг, тарделларг, уггар кхерамечарах кхераме дерг хӀун ду, тахана вай къоманна а, вай кегийрхошна а хаа дезаш дерг, кхета дезаш дерг. Уггаре кхерамечарах кхераме дерг оцу турпалхойн цӀераш йохуш, оцу турпалхойн, вай къоман турпалхойн цӀераш, царний вай даймехкан ямартхойн цӀераш уьш юста гӀортар, цаьрца уьш нисбан гӀортар. ТӀаккха тахана оцу пропаганди юкъахь хьалакхуьуш долу чкъор кегийрхой, уьш вайна цкъа гина хӀуманаш ду уьш. Амма тахана хӀокхаьргахь йолуш долу илбазалла дуй, оцу Дела а, дин а воцуш лаьттана долчу совет Ӏедалехь и церан и илбазалла дацара тахана хӀокхаьргахь дерг. ХӀунда аьлча Ленин милла велахь, мухха велахь, цунах дерг, дуьйцуш дерг, тахана хӀокхара дуьйцуш долчун юкъахь йоккха башхалла ю. ТӀаккха вай хенара болчу нахана и дага а догӀу, и дагада а деза. Тахана цхьаъ, шиъ, кхоъ чуьра доьзалхо дӀаваьлла болу бераш, хӀокхуьнан ден сурт дилла, хӀокхуьнан ден сурт диллинчун конкурс кхайкхайо, оцу конкурсехь дакъа лаьцначунна совгӀат до, оцу хӀуманна тӀе а берзош, тахана холчу хӀоттийна, Ӏазапехь лаьтташ долчу къоман юкъахь и шаьш лелош йолу къизалла ца тоьуш, и дастамаллица и къам, и тӀаьхьа тӀекхуьуш йолу тӀаьхье сийсаз ян гӀерташ дӀахьош болу болх бу иза. Амма и чекхдер дац. И чекхдолийла а яц, Дала а чекхдолуьйтур дац. ХӀунда аьлча хӀокху гӀуллакх тӀехь, хӀокху новкъахь дукхе а дукха цӀеначу наха, ийман долуш болчу наха, сий-яхь йолуш болчу наха шайн дахарш дӀаделла, шайн синош дӀаделла. Уьш гӀазотехь бу, тӀаккха Ӏеламнаха вайга бохург, гӀазотехь дӀакхелхина верг и велла ма ала. ТӀаккха вайна хууш ду-кх иза, мел дукха гӀазотан синош ду тахана оцу нохчийн къоман махкахь, оцу нохчийн къоман кхолламехь гӀарол хилла лаьтташ. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, Дела церан шапаӀатца вай дӀабелла болу оцу мискачу нехан, дӀабелла вай мискачу нехан доӀанна жоп луш, Дала хӀара хьал хуьйцур ду, хийца долуьйтур ду. ХӀара хийца далийта ницкъ болуш ву АллахӀ. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала хӀокху 30 шар чохь вай лелийнарг, динарг, лелларг а Дала Шен дуьхьа а дойла. Дала вай дӀакхелхина болу вежарий уьш декъал а бойла. Тахана хӀокху новкъахь лаьттана аьлла, хӀокху новкъахь хьакхалуш хилла аьлла, чубоьхкина набахтешкахь эзарнашкахь нах бу вай. Веза хинна волчу АллахӀ Дала уьш паргӀат бохийла сихонца. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала церан хенаш царна тоьхнел уьш мел яккхий елахь, хан Дала ца тоьхнарг яц, рицкъ мичахь мел ду, и цхьанне а хаа йиш яц, АллахӀ Ша воцчунна. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала сихонца уьш паргӀат бохийла, церан доьзалшна Дала собар лойла, везан Дела. Цундела вай тахана кхин цкъа а дӀакхайкхадо, кхин цкъа а дӀабоху. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, хӀокху новкъара вай юха а довр дац, хӀара некъ вай охьа а тосур бац, хӀара хилларг, лелларг вай дицдийр дац, дуьтур дац. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, хӀокху вайна тӀехь хӀара къизалла, харцо латтийначу нехан хӀокхунах жоп дала дезар ду. Тахана аша Шайх Мансур вийцахь, Тайми Биболат вийцахь, оцу историяхь цара шайна тӀаьхьийтина йолу ларрий, тахана аша юьтуш йолу ларрий, цунна юкъахь йоккха башхалла хир ю шуна. Аша Англи гӀаланаш йийр ю, аша маьждиге момсарш юхур ю, амма аша оцу махкахь бусалба нахана, нохчийн къомана аша дина долу зе дуй, оцу зено, оцу зулама мохь а, аша и гӀаланаш ярхий, маьждиге момсарш ярхий, и шуна тӀехь болуш болу мохь, и байлур бац. Шу Далла хьалха жоп дала дезар ду цунах, шаьш лелийначунна, динчунна. ХӀокху дуьненахь шаьш дийна а долуш, хӀокху дуьнен тӀехь жоп дала дезар ду шу. Тахана аша Шайх Мансур цӀе йийцархий, Тайми Биболат цӀе йийцархий, церан царний шаьш хьаяхьаш йолу ямартло шу юста гӀертарха, иза чекхдер долуш хӀума дац шуна. Тахана Шайх Мансур дагавеана шуна маьждиг цӀе тилла дац, стунцхошна, марзхошна, массарна а хьо цӀе тиллина ваьллачул тӀаьхьа дац. Шайх Мансур цӀе сийлаллехь историяхь дӀаязйина ю, Тайми Биболат цӀе а ю, я шуьга церан цӀе айалур яц, я шуьга церан цӀе бехлур яц, юха а иллур яц. Цуьнан мах, аша хадо бисина бац церан мах. Шу Хьакъ дац церан цӀе яккха, церан мах хадо, уьш хьахбан. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала оцу вай дӀабевлла болчу вежарша Шайх Мансур тӀера, Джовхарна тӀекхаччалц, Зелимха Асланна тӀекхаччалц вай дӀакхелхина болу муджахӀидаш, вай дӀакхелхина болу тӀемалой, вай дӀакхелхина вежарий, йижарий, церан сийнна, церан къина Дала хӀара тахана вай арабаьккхина некъ чекхбаккха ницкъ лойла вайн везан Дела. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла. Шек дӀа а ма долу, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, хӀара гӀуллакх хийцалур ду шуна, хӀара гӀуллакх хийцадала герга а дахана шуна, хӀунда аьлча хӀокху дуьненан юкъахь хуьлуш болу хийцамашца оцу вай махкахь болуш, вай махкахь лаьтташ долу хьал хийцалур ду, оцу вай махкахь и хьал хӀоттийна лаьтташ йолчу пачхьалкхехь долу хьал хийцалур ду. И хийцаделлачул тӀаьхьа тахана царах Дела, дин, да а вина Ӏаш болчарна шайн хӀун мах бу, шаьш муьлш ду, тӀаккха хуур ду царна. Шайх Мансур мила хилла, Тайми Бийболат мила хилла, тӀаккха шаьш муьлш ду, шайн хӀара къам, мохк, дин боьхкина болу шайн дай муьлш хилла. ИншааллахӀ, Дала вайна и де гойтур ду, Дала мукъалахь. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала диканехь диканца вовшахтухийла вай, маршо я Ӏожалла, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, вай къам маьрша а хир ду шуна, вай пачхьалкх хир ю шуна, и вай пачхьалкх кхолла, и дӀакхехьа, вай тӀекхуьуш а, тӀекхиъна а шорта ницкъаш бу шуна. ЦӀахь бу шуна, вай ДегӀастан чохь, хӀокху аренца хийра махкашкахь а бу шуна. Цунна цхьа а шеко хила ца еза, Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀу.